I'm sure you can now talk fluently in English. You can carry on a conversation with ease. You can handle any situation confidently. Your knowledge of the basic rules of English grammar, its structures and vocabulary will certainly help you do this. But this is not enough. There is more to a language than merely speaking simple sentences. Your language has to be decorative. It has to be flowery. It has to sound beautiful. It needs to be embellished with expressions. This is where similes, idioms and proverbs will help you. And your true friend that I am going to equip you with these too. Simile. A simile is a comparison made between two objects of different kinds. However, these two objects have at least one point in common. A simile is usually introduced by the words like, as, or so. Here is a list of some commonly used similes. As ageless as the sun. As agile as a monkey. Agile, சுறுசுறுப்பான, விரைந்து செல்லும் திறமுடைய. As active, as industrious as an ant. As arid as the desert sand. Arid, வறண்ட, உலர்ந்த. As beautiful as the sunset. As big as a whale. As bitter as gall. Gall, மரங்களிலிருந்து வெளிப்படும் ஒரு வகை பிசின். As black as ebony. As pitch. Ebony, கருங்காலி மரம். As blind as a bat. As boundless as the ocean. Boundless, முடிவில்லாத. As brief, as fleeting as a dream. Fleeting, சற்று நேரமே இருக்கின்ற. As brittle as glass. Brittle, எளிதில் உடையக்கூடிய. As bald as an egg. As busy as a bee. As brave as a lion. As clear as crystal. As chaste as a lily. Chaste, தூய்மையான, கற்புடைய. As cold as death. As clumsy as a bear. As cool as cucumber. As cool as the other side of the pillow. As countless as stars. As credulous as gullible as a child. As cheerful, as happy as a lark. Lark, வானம்பாடி. As cunning as a fox. As calm as the summer sea. As dark as a dungeon. Dungeon, இருண்ட நிலவறை. As dead as a doornail. As deep as the sea. As dry as dust. As dumb as an oyster. Doo-doo. As dull as lead. As dull as ditch water. As deaf as a doorpost. As faithful as a dog. As free as air. As free as wind. As fresh as a rose. As new paint. As fit as a fiddle. As far apart. As distant as the poles. As fickle as the weather. Fickle, நிலையற்ற. As genial as sunshine. Genial, அன்புள்ள, மகிழ்ச்சியான. As graceful as a deer. As green as grass. As gentle as a lamb. As hungry as a wolf. Horse. As keen as mustard. Keen, ஆர்வமுடைய, சுறுசுறுப்பான. As means as a miner. Mean, இழிந்த நோக்கமுடைய. As mysterious as an echo. Mysterious, எளிதில் புரிந்து கொள்ள முடியாத. As mute as a tomb. Mute, ஓசையற்ற, பேசாத. As obstinate as a mule. Obstinate, பிடிவாத குணமுடைய. As playful as a kitten. As poor as a church mouse. As proud as a peacock. As pretty as a picture. As quick as lightning. Lightning, மின்னல்.
as quiet as a mouse, as red as a cherry, as similar as peas, as sacred as a shrine, sacred, punidamana, as shy as a fawn, fawn ஒரு வகை மஞ்சள் மான்குட்டி, as slippery as an eel, as a serpent, slippery, வழுக்குகின்ற, as slow as a snail, snail, நத்தை, as sober as a judge, sober, அமைதியான, as soft as velvet, as sour as lime, vinegar, as sweet as sugar, as honey, as spotless as snow, spotless, அப்பழுக்கற்ற, as strong, as sturdy as an ox, as sharp as a needle, as timid as a hare, timid, எளிதில் அச்சம் கொள்கின்ற, as tough as leather. You can use these similes while framing sentences. For example, your hair is smooth as velvet. You can't trust that man, he is as slippery as an eel. My dad is as strong as an ox. Quick as lightning, the boxer dealt the stunning blow on his opponent. The children were hungry as wolves after returning from school. My sister is cool as a cucumber, nothing bothers her. The couple is as far apart as the poles, there is a little chance of their coming together again. The dancer was graceful as a deer. The baby's cheeks were red as cherries. He was obstinate as a mule, he refused to apologize. And now for some proverbs. Proverbs are oft-repeated sentence which convey some truth of life. Every language has its own set of proverbs. I will give you the equivalent of each of these proverbs in Tamil too to help you understand them better. A bird in hand is worth two in the bush. இனி கிடைக்க போகும் பலாக்காயை விட இப்போது கிடைத்திருக்கும் கலாக்காய் மேல். A bad workman blames his tools. ஆடத் தெரியாதவளுக்கு மேடை கோணலாம். A burnt child dreads the fire. பட்டால்தான் புத்தி வரும். A stitch in time saves 9. தள்ளிப் போட்டால் உள்ளதும் போகும். A new broom sweeps well. புது வேலைக்காரன் தோட்டத்தையும் பெருக்குவான். A rolling stone gathers no moss. சோம்பல் சோறு போடாது. A friend in need is a friend indeed. உயிர் காப்பான் தோழன். All that glitters is not gold. மின்னுவதெல்லாம் பொன் அல்ல. Art is long and life is short. கலை பெரியது, வாழ்க்கை சிறியது. All is fair in love and war. ஆபத்துக்கு பாவமில்லை. All are not saints that go to church. சாம்பல் பூசியவரெல்லாம் சாமியார் அல்ல. All is well that ends well. முடிவு நன்றாக இருந்தால் எல்லாம் நல்லதே. An idle brain is the devil's workshop. வேலையற்றவன் விஷமத்தை நாடித்தான் செல்வான். சூதும் வாதும் வேதனை செய்யும். As you sow, so you shall reap. விதை விதைத்தவன் வினை அறுப்பான். Appearances are deceptive. வெளுத்ததெல்லாம் பாலல்ல. Barking dogs seldom bite. குலைக்கிற நாய் கடிக்காது. Beggars cannot be choosers. முடவன் கொம்புத்தேனுக்கு ஆசைப்படக்கூடாது. Birds of a feather flock together. இனம் இனத்தைச் சேரும். Blood is thicker than water. தானாடாவிட்டாலும் தன் சதையாடும். Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. பொறுத்தார் பூமி ஆழ்வார். Christmas comes but once a year. அமாவாசை சோறு எந்நாளும் கிடைக்காது. Coming events cast their shadows before. வரப்போகும் நிகழ்வுகளின் அறிகுறிகள் முன்கூட்டியே தெரியும். Carry not coals to Newcastle. கொல்லன் தெருவில் ஊசி விற்காதே. Charity begins at home.
அறம் செய்ய விரும்பு. Cleanliness is next to godliness. சுத்தம் சோறு போடும். Don't count your chickens before they are hatched. பிள்ளை பெறுமுன் பெயரிடாதே. Distance lends enchantment. தூரத்து பச்சை கண்ணுக்கு குளிர்ச்சி. Do not rob Peter to pay Paul. கடை தேங்காயை எடுத்து வழிப்பிள்ளையாருக்கு உடைக்காதே. Do not throw stones from glass houses. கண்ணாடி வீட்டிலிருந்து கொண்டு கல்லெறியாதே. Do not look a gift horse in its mouth. தானம் கொடுத்த மாட்டை பல்லை பிடுங்கி பார்க்காதே. Do not build castles in the air. வெறுங்கையால் முழம் போடாதே. ஆகாயத்தில் கோட்டை கட்டாதே. Eat to live and do not live to eat. வாழ உண், உண்ண வாழாதே. Every bird must hatch its own eggs. அழுதாலும் பிள்ளை அவள்தான் பெற வேண்டும். Every cloud has a silver lining. இருளுக்கு பின் ஜோதி தெரியும். East or west, home is best. எலிவளையானாலும் தன் வளையே சிறந்தது. Example is better than precept. சொல்லை விட செயல் பெரிது. Even Homer nods. யானைக்கும் அடிசருக்கும். Empty vessels make the most noise. நிறைகுடம் தழும்பாது. Failures are the stepping stones to success. தோல்வியில் இருந்து புறப்பது வெற்றி. Familiarity breeds contempt. பழகப் பழக பாலும் புளிக்கும். Face is the index of the mind. அகத்தின் அழகு முகத்தில் தெரியும். Fair words butter no parsnips. சர்க்கரை என்றாலே தித்திக்குமா? Faults are thick when love is thin. வேண்டாத பெண்டாட்டி கைப்பட்டால் குற்றம், கால்பட்டால் குற்றம். Fact is stranger than fiction. உண்மை கற்பனையை விட விசித்திரமானது. Good habits begin early. 5 வளையாதது 50 வளையாது. Health is wealth. நோயற்ற வாழ்வே குறைவற்ற செல்வம். Haste makes waste. பதறாத காரியம் சிதறாது. Habits die hard. தொட்டில் பழக்கம் சுடுகாடு மட்டும். Handsome is that handsome does. அகத்தின் அழகு முகத்தில் தெரியும். Honesty is the best policy. வாய்மையே வெல்லும். If wishes were horses beggars would ride. நினைத்ததெல்லாம் நடக்காது. Imagination makes phantoms out of shadows. அரண்டவனுக்கு இருண்டதெல்லாம் பேய். Inscrutable are the ways of God. கடவுளின் விருப்பம் கண்டவர் யாரோ? It's no use crying over spilt milk. கண்கட்ட பின் சூரிய நமஸ்காரமா? It takes 2 to make a quarrel. 2 கை தட்டாமல் ஓசை வராது. It's an ill wind that blows nobody any good. நேரம் சரியாக இருக்க வேண்டும். Jack of all trades and master of none. பல மரம் கண்ட தச்சன் ஒரு மரமும் வெட்டான். Look before you leap. ஆழம் தெரியாமல் காலை விடாதே. Love is blind. காதலுக்கு கண்ணில்லை. Lamb at home and a lion at the chase. பார்த்தால் பூனை, பாய்ந்தால் புலி. Little drops of water make a mighty ocean. சிறுதுளி பெருவெள்ளம். Let sleeping dogs lie. தூங்கும் நாயை எழுப்பாதே. Make hay while the sun shines. காற்றுள்ள போதே தூற்றிக்கொள். Man proposes, God disposes. நாம் ஒன்று நினைக்க தெய்வம் மற்றொன்று நினைக்கும். Misfortunes never come single. பட்ட காலிலே படும், கெட்ட குடியே கெடும். Necessity knows no law. ஆபத்துக்கு பாவமில்லை. Necessity is the mother of invention. தேவை தோன்றினால் வழி தானாகவே பிறக்கும். No pains, no gains. முயற்சி திருவினையாக்கும். Never say die. முயற்சி திருவினையாக்கும். One man's meat is another's poison. குப்பனுக்கு விருந்து, அது சுப்பனுக்கு விஷம். Once bitten, twice shy. சூடு கண்ட பூனை. Penny wise, pound foolish.
கடுகு போன இடம் ஆராய்வர், பூசணி போன இடம் தெரியாது. Prevention is better than cure. வெள்ளம் வருமுன் அணையிட வேண்டும். Penury pinches all. பசி வந்தால் பத்தும் பறந்து போகும். Procrastination is the thief of time. தாமதமே தாழ்வுக்கு ஏதுவாகும். Practice makes perfect. பழக பழக விளைவு நன்றாக இருக்கும். Rome was not built in a day. நீண்ட முயற்சிக்குப் பின்தான் பலன் கிடைக்கும். Sweet are the uses of adversity. இன்னலிலும் இன்பம் உண்டு. Slow and steady wins the race. அடிமேல் அடி வைத்தால் அம்மியும் நகரும். Spare the rod and spoil the child. அடியாத மாடு படியாது. Strike while the iron is hot. அலை மோதும் போதே தலை முழுகிக்கொள், காற்றுள்ள போதே தூற்றிக்கொள். Silence is golden. மௌனம் பொன்னானது. There's many a slip between the cup and the lip. கைக்கு எட்டியது வாய்க்கு எட்டவில்லை. Think before you leap. சிந்தித்துச் செயல்படு. The mills of God grind slow but sure. அரசு அன்று கொல்லும், தெய்வம் நின்று கொல்லும். The grass is greener on the other side. இக்கரைக்கு அக்கரை பச்சை. The early bird catches the worm. தாமதமே தாழ்வுக்கு ஏதுவாகும். The pen is mightier than the sword. பேனாமுனை வாழ்முனையை காட்டிலும் கூரானது. Too much of anything is good for nothing. அளவுக்கு மிஞ்சினால் அமிர்தமும் விஷம். Too many cooks spoil the broth. பல பேர் மூக்கை நுழைக்கும் காரியம் வீணாகி போகும். Time and tide wait for none. அந்தணன் வரும் வரை அமாவாசை காத்திராது. Time is gold. காலம் பொன்னானது. There's no law but God makes it. அவனின்றி அணுவும் அசையாது. There is a calm before a storm. புயலுக்கு முன் அமைதி. There is no use casting pearls before a swine. கழுதைக்கு தெரியுமா கற்பூர வாசனை? There is no smoke without fire. நெருப்பில்லாமல் புகையாது. Union is strength. ஒன்றுபட்டால் உண்டு வாழ்வு. United we stand, divided we fall. ஒற்றுமை நீங்கிடில் அனைவர்க்கும் தாழ்வு. Well begun is half done. முதல் கோணல் முற்றும் கோணல். While in Rome, do as Romans do. வேற்று நாட்டில் இருக்கையில் வேற்று நாட்டினர் போல் நட. Where there is a will, there is a way. மனமிருந்தால் மார்க்கமுண்டு. While there is life, there is hope. வாழ்வுள்ளவரை நம்பிக்கையும் உண்டு.